paletše lena le paletšeng ke go ya kua a ke gane ba tswa go motšea ba le boditše ka pela mara ga le ya nneteng be le ka sesware ke mabaka ka makana ga lena nke bo motee a etswa go bona gore batho ba le ba berekile jwang le bona re ba solola gore ba le boditše ka pela jwale go solana go ka se re thuše ye ka re thušang ke ye ke go lokišetša tatemogolo wa rena gore a kgone go robala ka khutšo mo a leng gona magagasho re kgopeleng batho ba le tshwarelo re uleng fase re beng ngata e teng motho o na le monatang ke tatemogolo wa rena ka moka ke re agolo wa rena ka moka bana ba lena ga dinyaka ba e ba le mahlatse ba e ba le tšwelopele ba e ba le dimpho ba e ba le di-business banyala ba e ba le tšwelopele ke kgopela lena le lekgoro lekwaneng and then bana ba le ba tšhišeng mo go nna re ba hlapišeng a se bogala bola noši a khosang gore go be le mathata mo lekgorong kgoro ya ga bolena go na le batho ba ba e berekang ka dihlare ba nyakang go bana bana ba bannyane ba hlokofala ke boletše polelo ka re ngwana wa koko ba mo iteile ka legadimatladi ya lesetlhe moleko mogolo wa gore a bolae ke mmotoro e le ge ba nyaka go bona ba motšea ba modia setholwane sa go tla go fetša batho mo lekgorong le tseleng mo a hlokofetseng gona gore ba nyaka go bona a fetša batho koko ge ngwana a fetša go hlokofala a thula ke koloi le tswa go motšea jwa le tswa go motšea jwang mmagorena makoti ko mofe mama le tswa go motšea jwang kore morwa le ngwana wa mmanyage ke bona be ba kore ba tshwere dilo tseki ka moka ndene nna family ya ka mo bogadi kore ba tlile ka labotlhano gore ba tlo gore ba re thusa ge ba re go nna ba re ba yo tšea mogalabe ka 3:00 ka labotlhano ebile re setse bana ba tswela go dira mmerekong bana ge ba šala ba ya go tšea tata go bona bana ba ya go tšea tata go bona jwang bana ba le bohlokong ba hlokofaletše ke papa go bona ba ga bo papa go bona le ba ga bo mma go papa go bona be ba le kae because tate o ne mmage o ne papa ba ga bo tate be ba le kae koko re ka se fe makoti gore o swanetse go rwala morwalo wa go tšea morwago a etse ka mo o ka re nnete e tlo tswa ka mo abuti ya rena o ile a tlhokofala ko a letlele sa Steve Biko go bile wa le gagano ko Steve Biko and kwanone se gona ga abuti ya rena bolokiwa a se re kgone motlhobo ga ka baka la manganga na le gona ka lapeng le paletse ko go tlhoba ga abuti ya leng bothata be leng ne re sa kwane le bole yena mogadi boa rena jale re ya nyaka she ne re sa kwane le yena a re sa kgone ka tlhoboga abuti ya rena re bolokile abuti ya rena re se bore o lebeletše kae ka baka la pelo botlhokwane o sena se kore go tlile mma wa ka ba le bone a ga le bana ba ka moka e re ke no go opelela aye papa we aye nna re bone metlholo papa we nna re bone metlholo boremi nna re bone metlholo
koloi ke etse snake sa ngwana ke sa mannake seo ya bona wa e bea gabotse gore baba mosadi o ne snake. Alright. Kuku. La tseba mokhu gore a se ka robala. O ria ke dipelaelo tša bana. Wa kwa gore ba ba gabo ba ne le dipelaelo. Wa bona gore dilo tša lena ga gone gore di ka loka. E le gore o dula le batho ba bagadi ba gago mara ba na le dipelaelo ka wena. Fela kuku a ke go fe sebaka o te tlhalose. Go ya le ka mokgwa wena o boneng ka gona go thoma mathomong go fihla mafelelong. Go diragatše eng ka mogala wa gago? Ke gopela go thoma ka lekgola mathomo go Yeah. ya morwa ka lekgola la A re thietše mmo. A re thietše mmo. alright morwa o thuntšitšwe Mamelodi Ngwana wa gago wa mathomo o thuntšitšwe Mamelodi. a se wa mathomo ke a ke no re ke morwa wa ka mogae wa ka Ke dikgula mathomo le le tseneng ka gae. lekgola mathomo Aha. ka 3 months papa ga thula ke koloi Ka 3 months. ka 3 months Aha. jwale ga le HF ko ntho ka mo ICU ka mo la ICU go ba le bongaka ba batlang ba thušang balwetse ba dikgobadi ba bangwe ba ya phonyoga ka gare ga dikotsi tšela ba boa O dingaka tše ke tša setšo di tsena ka ICU. ba ba dumeletse gore ba tsene ka ICU Ke go kwa jwale gabotse. rena re ile ra yo nyaka thuso ntate o ne o boletša gabotse gore o gobetse joko Ya. a se nka e tla ka mola ka mo ICU yena ba le gona a checka ba bangwe ba bo bona ge ba phologile ko kwa batho ba phaphatha matsogo ba re re a leboga ba thabile Ngaka ye ke ngaka ya setšo ye e sepelang le dioto tša sepetlele. ka mo kore a ke tse gore ka dilotong tša sepetlele mara O ngaka ye ke ya sepetlele e phela ka mo ICU. o ka re o thuša batho ba ka mo ICU ka mogolakeng le rena re e kry-ileng ka gona Ke ngaka sekgowa. ka sesetšo O ke ngaka ya setšo e tsena ka ICU. o thuša bao ba gobetseng kore ka kotsi tše di šišang Ke go kwele. aga jwale le rena ba rile gore fa yona yeo ba re a ka se gore ka ntle le motšhini a ka se phele tshwantse a phele ka motšhini and then rena be re gana gore re time motšhini a kere re ganne ra re ka se time motšhini ko go bolaya motho jwale ya ba re le tshwantse le no dira plan ra šia kere a senke re dia ntho mphutong re ntse re ile ga ntse re le bona ka mo ICU le gore re kgobokane re re mo tshwarela thapelo moya wa gage wa tswa a kere gore ke do bona dimpa dikukege tsa re ya be gore o ithobaletse tseo tsa gore go tlile ngaka ka bakete ke dikarateng sa ketseng ene go be go ne le mma le malome wa Soshanguve ke malome Mkhulu e re ne le ena o ragadi ya bana o ba a le gona mara a emetse ka thoko yena o gapeke o rile exactly ge a fetsa go tlhokofale yena a tsentšha letsogo ka mogare ga kobo nna re mo lebeletse E le ragadi. yena ragadi a bolelang a re ngaka e tlile ba gamoletse ditlhare ngaka O ragadi ke yena a tsentšitše letsogo ka gare ga kubu. ka mo stopong a tsentšha letsogo gore ba dira a ketseng gore e re tlabile ra ikgomolela Ye Shirilo, wena Shirilo rilo. Ye baba suele baba. Ye Shirilo rilo. Wele wele. Ye Shirilo rilo. Ye baba suele le.
Hello.
Ya le mage ga bo magolo ro ja la balaga shuga lokwana ba tlile phekolong ya meropa ba sepela ka moka fela go bontsha ga botse gore go ne le ntwe e sa sepeleng ga botse ka gare ga lapa la ga bo bona ya mathomo ke taba ya go sekwana ya bobedi ke taba ya go loisha ya boraro ke taba ya go tshonya ke badimo mama o boletse polelo o re mogadibo o shonyaditse setlhare ka gare gang Au wa se shwetse skare o tsentse a kere moya o mogala o rile go tswa ra bona go ra wa nnete moya o tswile ba motswalla madi yena o tsentshitse letsogo ka gare ga lakane le la ba khubeditse mogala ga mo ka ra sala re tabegile alright ke gopela le be le nnete le ya tshepana a ke tlhalose taba yeso morwa o rile go tloga ragadi a ra ngwana wa ngwannyana wa ka a re bana ba botse be ke sa kwese lena botlhoko be ke kwesa mmago lena botlhoko ke rile ge ke nyaka go nyakišiša taba yeke mma a seng fetole mogala ba gomola re emapele nko bušheletse gape o re go diragetseng mma o rileng bomma a seng ke ba nyaka go itsenela tabela bana o ikgomolela ke rayela ya gore be ke sa nyake go kwiša mang botlhoko o rileng be ke sa nyake go kwesa lena botlhoko bana ba butse botlhoko ke kwesa mmago lena botlhoko mmago lena ba ra wena ba ranna mma o rao mma ba ranna bana ba ka o botsa morwedi wa ke ra mma o a boletse dilo tse kuo ke ragadi alright ya jwale lapile ngwana wa mfounela wa mpotsa mma gape ragadi o boditse taba e so he wa ya e bolela ke goreng ke boditse mogalape ke boditse mma le mmatswana gage
a seng ke bang fetola ka napa ka ikhumolela go bona keng e ba direla botlhoko napile nna and then ya gore rena go bile le ngaka a ke tsebe go ne le malome wa abuti wa mmagankwana ka mo sepetlele le mma wa nka be ba e bone bile nka ba ratile go botsa gore nna mo ngaka o dira eng alright Rakgadi ba re o šunyeditše letsogo ka gare ga llekane setopong se a buta go bo o šunyetšang nna go bolela nnete pele go modimo le badimo ga senke ke šunyetša seng ba botse ba rile go robala ntate o wa ngaka ba gaile a botse ba re go mogaba motšhatšha ka setlhare se sekebedi ka re ge ke bolela ka re o robale ka kgotsotloo a re ke tlou yang a se tlou ema ngaka ye e ka sepetlele e riang dilo tše goba ke nako le le mmušareng a botse o tlhokofetse ke le ka sepetlele ba tlhapisitše a botse ikgono a botse a tlhokofela go sasa a hlapiša ke ngaka yeo ba reng ke ngaka ya ka ICU o mo tlhapisitše go tshwana le ikgono lapile go sasa nna ke ya go mo tlhola a botse ke ga a tlo tlhokofala o rile go tlhokofala mogadi bo o tlile le ena ntate o wa ngaka ka fitlhile ba mogaya ke boletse ke founetse ka moka ka mogae ka ba botsa tsa bone ka re mara nna ke a makala gape mogadi bo o gaya a botse and then o mo rile go mogaya ba motšhatšha ka setlhare se se kebile a ke tse gore na molatso keng le malome tatšile we ba sego malome o tlile setse a botse le kgale a tlhokofetse molao nako e nto o e direga e be e le mogadibo e le bana ba gage bana ba gage ka re ge nna ke tswa bona ba eme mola ba re bona ba beakanya gore ba tle ba tšea botse bana ba gage ba re ge ba rogana ba re bo nna ba re ee gola e le papa rena ka re dulao e le bana ba mogadibo ba ne le ena le bana ba gabo le bana ba gabo mogadibo e be e le nna fela ka kua wa gankwana yene ba ne le family ya gage ka moka le mmatswalage mmage a go bona mokgonyana a tlhokofetse koko o ba ganeditše ka nako e ba ya go hloboga gore ba seke ba hloboga ngwana bo bona setopo se fetile forogo a kere nna ke tswile ka ntlong tsa gore go diriwang go a tlhobogiwa a ka rata go tseba and then gore go dira nna ke no bona bana ba ka ba surroundile setopo sela ba tshwere thapelo ya bona ba opela koša gore mang a tlhoboga mang a ke direng a ke tsebe alright le ganeditše go hloboga le ganeditše ke mang le mogadibo le bana ba gagwe mogadibo o ntšhitše lentso la gore a ke nyake le ya go bona monnaka ba ganne e re ke a senkere ba tsamela setopo sa la tseba magagešo la bona ka lehu nto e diragalang ka lehu ge e le gore re go ganetša o bona ngwanene o tsebe gore o ka se tlhosa mmona ke le kgala senkere sa mmone le rena diphutu tša bona di a nna dibotlhoko se nna ke nyakang go le lemošane ke gore ka mokana ga lena le a tlhokana mogadibo ke mosadi wa abuti ya lena ene bana ba gage le boragadi ba bana ba so sona nka e le gore lena ga le kwane ga le nyakane le ya loišana le ganetšana go bona ditopo go tlo tsoga bothata gobane gonne le ga go ka robala mmeo o phutha ke mang a ke re ba sanya ke re tsena ka gone jale le ya tsena ka gagage nna ke tsene o tlile a re o tlo kgopela tshwaro nna ke boletse kare nna nka se motshwarele ka mokgwe ba tshwere a buti ka gona go sepetlele ka gore pelo a ka e botlhoko ka mokgwe ba motia ka gona a senke ke motshwarele ba ka mogae o tlile a re o tlo kgopela tshwaro nna kare nna nka se motshwarele ka mokgwe ba tia a buti ka gona mama o tswa go ba kgopela tshwarelo nna ke kgopetse tshwarelo lebaka e le eng gore ke nyaka gore leba le go ntšha kare ge gore go bona motho wa kwata go bona motho wa kwata jwale re ntšha o dule ka lethabo ka gore o a tekgobatša ka mogare ke ntho e nna ke di le bana ba ka tla botsa kare a re tshwarelene gore motho a o sendi o tshwarele o se ka dula ka sekgopi ka mo pelong ka gore o tlo o tekoša botlhoko alright mama shu emiša letsogo ke tlo bolela ga fetho o bolela mama shu emiša letsogo mo papa go lebo tate mampana mo thobela nna se se re kwešišeng botlhoko ke gore mogadibo o bile a tšhentšha sefane mo matlhong a motswadi a rena abuti a rena o rile ga a tlo bolokiwa wa ntšhiwa sefane se e le gore rena a re tsebe abuti a rena
e le wa sefane seo ke ntho e le gore re kwisitse botlhoko because e kwisitse motswadi a rena botlhoko papa o a re belegeng nna re tshwere jwale ka bana ba gage ka moka re sa tsebe gore mang ko a kae ke ntho e le gore e re kwisitse botlhoko se se kwisang motswadi a rena botlhoko le rena se re kwisa botlhoko o tshentšhitše mogalabi wa mmitša ka mankoko papa yena mokgalabi gore go diragala nna ke tsebe go bile le bana ba ile ba le bothata jwale ge re itswile ka difata ba re bana ba yo phasetswa ga gabo mogolo nna ke ile go mokgekolo mma gape tabashina ya ntlago mma a se a gane taba re iso mma o tere motsoko a ya ka lapeng laka a fitlha bitsa balaotse bo mammang ka mpa a ba tseba a ile ka mo ba ganannang ya basadi ka mo a itle ka mo a go swarele yona ko a senke ya le go tla se disapang sa morena ba tshentshitse difane ona kowe nna ka no kwa ba re o tshentshitse difane nna awa a senke ke dumela tabeo o be le bana ba ba isha dipolaseng ba re bo phasetse ba seno boa ba re ka mo bitsa mogala baba a re wa rra tsamaya ka papa nka seya a ba tee se ba se diang gona ko nna a senke ko tshela motho ba molaodi ba tsetsa ba venda a senke no da jwale a ba ngwala di gore masika a bona lona ke a molaodi nna ke tsentsile a ke tsene le nna a senke mma o sekanya ka ntshirikanisa wa tlhokomela taba e kakaka nna kana pendenga ba kula nena aowa gore ke hana nna nga banyana a se samburela gore a surula go ngitshaba mathaba mma sena ka re ke bolele kudu aowa mma ba go kopisa kudu ngwana e o rile o tlhokofala ngwana ke bone re a mma o ntshitse a tshela ngwana a tlhokofala a mpitsa a re bankwane a ke sa dimatswala bankwane gape alfred o tlhokofele ka re yo ngwanaka a ruri ngwanaka a o kgola le wa rapela ngwanaka a tloge ka re mma he leankwa mamelodi le a ngwaneng ola le mpitefile le ntšeng a ra o botlhokwa ka re o ka koo ngwana wa ka mošimane a re mma a re tsamaya ra tsamaya ra mamelodi ge ra mamelodi re ntša mo ba reng ke kereme pelo ya ka be botlhoko ka re mma mare mantsale wa boletse mona gore a ke botlhokwa ba gore ke kwa o sale a re ebile ke boele morago ke bolela ka ona bo ke sa bolela le gone bjale ngwana wa ka o re tšatši leo a ntlabela lefele a re a opela tswamo kereme a opela a sa re a opela difila ngwano a ba tsena ka mamelodi a yo khutla a bona ngwana a rapaletse motho a be le ona a le mo nna tsewe a ke ya go lefola ngwano ke monata kudu o nkhuthetse bana mare bile a nkgopisa o a nkgopisa tsena ke moya o mongwe mabenda a mo tsena a tsa ditšhelete tsa ngwana ka tsa mo ditseleng a reka maswika a maka a rekele batho a sa ba tsebeng a shile a rekele mabenda ba iša molato ba fitlha ba di supa le le mong ka jego bona bo tšhentšha difane ba re ke ba molaodi ebile a tata nkgopela tshwarela ka nna e be ke sa mokwatela se re tlhakana kerekeng mma kgotsong mma kgotsong ge bana ka me rena go tseba modimo a lekganyane ke ena a tsebang tsotlhe a se ke mokwatela mara ke kgopela go go fa maele